Welcome to Scripted Travel Vlog YouTube channel. Aji apuno apan notun video sagotam sana so apuloko a e video to hol eta Durga Puja season 2. Durga Puja season 2 video etia moi aso bortoman Moringat aro Moringat moi ka logot aso khoro pindo logot aso aro kho ba logot aso Durga Puja sabole aisu pratham pato apuloko dekhila jae moi Jagito pa Moringa lo goi aso Durga Puja sabole aro etia second pato hol je moi Moringat aso eta Durga Puja sai aku dekdom tuh bolehnya ke sis, nih he. Lekar log isarau ini me kafi hota he. Tuh, tuh log, bagi log Durga Puja dekhiye. Tuh, dia Durga Puja me fokus kete. Dia Durga Puja bule, actually special ekunai, hali special atai. Kalau hasil bula kok, kok jumla putla sutla bentuk senuk, he bula kula. Soalnya manusia jumla postu. Khau moni mukuta ghana eblak klip eblak thake au putla sona thake au loa mana bostu pabului eku nai puja buli kobule hole khali kho loa au sali mana bostu bulak he ulai puja buli kola Durga Puja buli kola je kono bostu puja buli kola he bulak hole au loa buli bostu buli kobule hole etai bostu ulai he to hol khana pulao biryani momos এবলাকে উলাই সাবিন উলাই এবলাকে হল আমার লয়া বালক খোয়া বস্তু বা সোয়ালি মানু খাই আজি গলে এবলা বস্তু আজি গলে নহয় আগ পা সবে খায় সবে খায় বাত পূজা বলি কলে একচুয়ালি এটো লয়া কারণে বস্তু স্পেশালি হয় খোয়া বস্তু গুলা আর ওতিয়া আমি গই আছো এনেকে সাই সাই দোকান সোকান গুলা সাই সাই গই আছো আর যতে ভাল দোকান দেখো তাতে সময় টাইম আগ ফালে লয়া সলি ভাগ গই আছে খুসকাই খুসকাই আৰু ভিডিওটো ভিডিওটো যদি আপোনালোক ভাল লাগিছে তেনে লাইক শেয়ার কমেন্ট এটা মই ফেস ৰেকৰ্ডিং ভিডিও কৰি ললো যাতে মই নিজৰ ফেসটো কোন দেখা পাওঁ এইবিলা দেখিছে এই ফটো দেখিছেনে গালে সালে একদম ফুট ফটো দেখিছে কমালো দেখিছে একদম কমালো ফটো এই গুটে নাকলে একদম ফটো বই গৈছে গাইস দেখিছেনে Aku memang tuh mana kayak kilo asal nih guys, kan buat manusia tuh, aku man manusia manusia aku tuh nih kayak face ke memang tuh lebih lebih aku man last lagi, so hehe, karena ini kilo asal, normal manusia aku tuh kota aku nih tuh ini kayak ini kota aku asal kan, lagi sih guys, itu aku gak punya saya so, tapi so, teman tangga apa tangga pintu hotel pulau pam, itu aja tuh polis pun mereka polis pun itu mulai palu beda. Wah, hari ekdom hari mukhede Durga Puja soli ase. Durga Puja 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 Puja. Durga Puja, kami ekdom ekedin jadi sabolok ekir ekir aja sabar pas sam. Aku jadi sabono nasam. Aku ini file Durga pendel lagi ase ya nih Durga Puja. Mantap boy ase. Ini kapan ekdom dikisun niki? Putula. Putula, oh no, gai head gai TV lagi sih, gai head TV lagi ya guys. Ini belum puja mandap lagi sih, ini belum mandap tuh asa. Tapi so, tapi kita gue su putla tuh karon saya su, dagang putla thakar, zaka putla tuh thakai, dagang putla lah tante sa gue su. Aku hari itu menunggu apa, zaka belum pada nopo. Ya, eta putla teh 2000 taka guys. Ji ha. Eta putla 2000 taka, 2000 taka guys. Ibule se pindo ko pindo. Dekhi se. Hei, phala lo asale bolok ai ase. Eta ai phale. Ami tak lok paisu sag ai pisa bola sag bolok ai. এই পিসা ফাইলা ডাঙা ফিনো ওলাইছে মানে ফাইল আমি ডাঙা ফিনটক মানে লক পাই গলো ডাঙা ফিনটক লক পালো আর এটা ডাঙা ফিনটক লগত পূজা মন্ডপ আমি সাই ফিম
ইফালে আছে আমাৰ দ্বীপ, জ্যোতি দ্বীপ আছে। এতিয়া আমি যদি ভোক লাগিছে কিবাকিবি খাম, তাৰ আগতে আমি দুৰ্গা মাক সেৱা প্ৰসংসা আমি পাব লগা বস্তু আছে সকলোখিনি যাতে আমাক মায়ে সোনকালে দিয়ে, দুৰ্গা মায়ে সোনকালে যাতে দিয়ে আমাক। তাৰ আমি দুৰ্গা দেৱী ওচৰলৈ চৰণলৈ আহিছোঁ আৰু দুৰ্গা দেৱী চৰণত আহি আমি সেৱা কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। এতিয়া আহিবলৈ দেখিছে এতিয়া প্ৰথমে অকণমান অকণমান আন্ধাৰ হৈ আছে আৰু মোৰ মোবাইলটোত ইমান পোহৰ নাই। এতিয়া এই এনেকৈ এনেকৈ খোজকাঢ়ি গৈ আছোঁ আৰু এনেকৈ আমি গৈ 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 এখন হোটেলত খাম, য'ত আমি খাম পনীৰ টিক্কা নহয় চিকেন টিক্কা। এইবিলাক টিপিয়া কিবা কিবি কথা কৈ আছে। এতিয়া এনেকৈ গৈ আছোঁ আৰু গৈ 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 আমি সেৱা কৰা জেগা পামগৈ। আমি এনেকৈ লখি যোনফালে মৰিগাঁও যোনখন ডাঙৰ কলেজ আছে, মৰিগাঁও যোনখন কলেজ আছে সেইফালে আমি গৈ আছোঁ। আৰু তাতো এটা সেইখিনি ওচৰতে মানে একে মৰিগাঁও কলেজ পাবগৈ নালাগে, সেইখিনি ওচৰতে মানে এখন এখন এটা মণ্ডপ আছে দুৰ্গা পূজাৰ মণ্ডপ, তাতে সেৱা কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। সেই তাতে সেৱা কৰি আমি আকৌ সেইখিনি খোৱা তাত আহি আকৌ আমি সেৱা চেৱা কৰি আকৌ আমি খাব যাম। এতিয়া আমি খাব যোৱা নাই, এতিয়া মণ্ডপত মই যে কৈছোঁ দুৰ্গা পূজা তাকে সেৱা কৰিবলৈ গৈ আছোঁ বৰ্তমান। আৰু আজি দিনটো মানে স্পেচিয়েল দুৰ্গা পূজা, দুৰ্গা পূজা আৰু দুৰ্গা পূজা একচুৱেলি চব বস্তু খুঁজিলে পায়। দুৰ্গা দুৰ্গা দেৱীক মাকৰ এটা প্ৰতি মানুহটো মানে যিহেতু দুৰ্গা দেৱীও মানে মাইকী মানুহ, মায়েকক সন্মান মায়েকৰ মায়েকৰ চকুৰে চোৱা হয়, সন্মান কৰা হয়। সেইকাৰণে দুৰ্গা মাও মায়েকক মায়েকক সন্মানে চোৱা হয়। আৰু পাৰ্বতী, তাৰপিছত দুৰ্গা মা, কালী মা, সকলো কালী মা, কালী, তাৰপিছত দুৰ্গা, এইখন হ'ল ভাৰত চন্দ্ৰযান থ্ৰী হয়নে চন্দ্ৰযান থ্ৰী ঠিক আছে ভিন্ট দুজন ভিন্ন, এজন ডাঙৰ ভিন্ট, এজন সৰু ভিন্ট। আৰু এয়া হ'ল আমাৰ নাচা নহয় কিশোৰৰ চন্দ্ৰযান টু, চন্দ্ৰযান থ্ৰী, ভাৰত চন্দ্ৰযান থ্ৰী, চন্দ্ৰযান থ্ৰী কি নহয় টু টু চন্দ্ৰযান টু আমাৰ চন্দ্ৰযান টু। আৰু যদি ভিডিঅ'টো যদি ভাল লাগে তাহ'লে ছাবস্ক্রাইব কৰিব, ছাবস্ক্রাইব কৰিব। আপোনালোকৰ যিমান ফ্ৰেণ্ড আছে সবলোকে শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু ভিডিঅ'টি এনজয় কৰিব। এয়া চাওক এতিয়া বৰ্তমান এয়া নৃত্য অকণমান এতিয়া বৰ্তমান এতিয়া আমি ৰেষ্টুৰেণ্টত আছোঁ। এইফালে ভিনদৈ বা আছে কিবা কিবি মানে মেনু চাই আছে কি কি খোৱা অৰ্ডাৰ দিম, চিকেন অৰ্ডাৰ দিম নে চিকেন টিক্কা অৰ্ডাৰ দিম নে চিকেন তলু অৰ্ডাৰ দিম। এতিয়া দীপু কিবা কিবি কথা কৈ আছে, এক মিনিট মানে ভাষণ দি আছে, একদম ভাষণ দি আছে দীপু। এইফালে আমাৰ দেহাই বেলুন লৈ পেলাই খেলি আছে, একচুৱেলি বেলুনটো মই দিছোঁ কিনি। এতিয়া দেহাই বেলুনৰ লগত খেলি আছে, দুইটা বেলুন মই দিছোঁ আৰু তাকেতে খেলি আছে। দীপে কিবা কিবি কথা কৈ আছে আৰু কোনে কোনে আহিছে এই ভিডিঅ'টোত নাম কটা কৰি দিছোঁ। ইউটিউবত জয়ন্ত কোচ আমাৰ ডাঙৰ ভিন্দু, পল্লৱী টাকা আমাৰ ডাঙৰ বা দীপজ্যোতি কোচ আমাৰ ডাঙৰ ভিন্দু ভায়েক, তাৰপিছত কচুমণি টাকা আমাৰ সৰু ভিন্দু, তাৰপিছত নিবেদিতা টাকা আমাৰ সৰু বা ডাঙৰ ভিন্দু। ইয়াত দীপে কিবা কিবি এতিয়া কাৰোবাৰ লগত কথা পাতি আছে আৰু মই ভিডিঅ' কি কথা পাতিছে কি আহিবলৈ কিবা কিবি আহিবলৈ কেনেকৈ আমি কথা কৈ আছে আমাক শুনি আছোঁ আৰু ৰেকৰ্ডিং কৰি আছোঁ। ভিডিঅ'টো আপোনালোকে দেখা পাব যে কি কথা কি কি কথা পাতে যে সকলোখিনি গম পাব। আৰু এইফালে মই ভিডিঅ' কৰি আছোঁ আৰু এতিয়া আমি বাৰু কিবা কিবি ভিডিঅ' কিবা কিবি কথা কৈ আছে, এনেকুৱা এনেকুৱা কিবা আছে কিন্তু দেখা কিবা কিবি অৰ্ডাৰ দিম এনেকৈ কিবা কিবি কৈ আছে আৰু ভিডিঅ'টোত। আৰু দেহাও অকণমান উৎপাত আজি মানে অকণমান মানে বেছি বস্তুখিনি মানে বেছি মহলো দেখি পেলাই মেনেজাৰে কৈছে মেম ছাৰ কওক কি অৰ্ডাৰ দিম, কি খাব কওক। এতিয়া বাহাদুৰ অৰ্ডাৰ দি আছে, মই বহি পেলাই চিন্তা কৰি আছোঁ যে ইমান ডাঙৰ ৰেষ্টুৰেণ্টখন নহয়, ইমান ৰেষ্টুৰেণ্ট সৰু আছিলে দেখা দিছে, দেখা ভিডিঅ'ৰ মাজত ওলাই গৈছে। মই চিন্তা কৰিছোঁ এই ৰেষ্টুৰেণ্টখনত ইমান মানুহ কেনেকৈ পাব আজি দিনত, মানে দুৰ্গা পূজাত মানে আজি বহুত মানুহ আহিছে এইখন ৰেষ্টুৰেণ্টত।
guys, stationnya. Aku foto siapa file foto? Enuka ke fotografer feli gue sih, enuka feli gue sih. Agam panthani agam fela di feli sih. Foto. Yeah. As jodi video top lo ke hal pasah guys, kahola like top, comment koro. Jika saya komen koro. Untuk kamu sah episode amin di style ke gue asuk Delhi menghati kami kapa Delhi Delhi pak hai dua gongga arti sama lo ya gue asuk gongga adu nuntiku amin. Oh ya tak kota kubo deh guys sama lo ke muka komen hau dahat hau dan lagi nih kibau guys. Aji video tu, ini video kan second part jemputu. Aku pertam part tu dekhi silu saya. Aku zakira apa mungkin kalau aku duga pura sabola gue esok. Aku pasti bisa itu second part aku tap duga pura second part aku jod. Aku mungkin visit koi esok mungkin esok mungkin pura saya esok mungkin saya esok. Aku lagi bagi gue esok manager alaman ahi. Takkan tu dise, zakiye jadi ke perhan mungkin tu. Hihihihihi. Ini kan orang ke pakan ni sih. Hei, macam mana? Mana tu orang? Kami ni semua ke kudipu lagi. Bayar sah kiri kabo, kiri orang dipu. Jadi kami kau chicken biryani orang dengan chicken chicken biryani dipu. Anu kau? Anu kau dah duga? Di film macam tu orang sih. Ama mumu. Pindah to. Boy kata boy kau sali. Dahak tempat biasa ya sak. Dahak tempat sepadak dong mau sebab pipele. Biar supaya ya saya sih. Di dahak tempat ada pat mana kau hitat mana. Hindu ya aru aziu mana. Fih kau mau mana dahak tempat aziu mana. Nombor itu office office kamu kau ibu laga kau ya dahak tempat. Kiki hoya sek kihwana, kalau kena mune WhatsApp kita sek, kau ya sek. Agaknya jumlah tangan mana lah, mana guys, jumlah tangan mana, officer, sok kau tahu mana agaknya WhatsApp kita kita pula buat kita, kiki problem, sem problem hisse, laki hwana, agaknya, pokoknya agaknya mune group jentuk, service group jentuk mune employee jentuk kamu kuah group itu, katanya mune kalau kena mune detail dia takkan tahu. Aw, ini last time orang nak call we, file logo tu selfie uti se. Sebagai pelakar apa dia? Sebagai foto dia. Aku mahu kau nak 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 Zuntu pixel, mana pun lagi, kotha kau boleh pada, bah moment tu alaman loyloy je, mana kotha kau boleh pada, bah push kau pada, nuga mana pixel tu, abis pixel tu jadi speed zaman tu, tetapi mana video je, subscribe.